Szedł po świecie bajdała, co go wiosna zagrzała. Oprócz siebie wiódł szkapę, oprócz szkapy wołu. Tyleż tędy, co wszędy, szedł z nimi pospołu. Zachciało się bajdale przespać upał w upale. Wypatrzył ze zemściółkę ze mchu pod lasem. Czy dogodna dla karku, spróbował obcasem. Poległ cielska tobołem między szkapą a wołem. Skrzywił gębę na bakier i jęzorem mlasnął. I ziewnął w niebo głosy, i splunął, i zasnął. Nie wiadomo dziś wcale, co się śniło bajdale, lecz wiadomo, że szpecąc przystojność przestworza, wylazł z rowu dusiołek, jak półbabek z łoża. Pysk miał z żabia ślimaczy, że też taki żyć raczy. A zat tyli, co kwoka, kiedy znosi jajo. Milcz, gębo nieposłuszna, bo dziewki wyłają. Ogon miał ci z rzemyka, pod ogonie zaś z łyka. Siadł bajdale na piersi, jak ten kruk na snopie. Puty dusił i dusił, aż coś warkło w chłopie. Warkło, trzasło, spotniało. Co się stało, bajdało? Dmucha w wąsy ze zgrozy, jękiem złemu przeczy. Słuchaj ta, wszystkie wierzby, jak chłop przez sen beczy. Sterał we śnie bajdała, pół duszy i pół ciała. Lecz po prawdzie niedługo ze zmorą marudził. Wyparskał ją nozdrzami, zmarszczył się i zbudził. Rzekł bajdała do szkapy, czemu zwieszasz swe chrapy? Trzebać było kopytem dusiołka przetrącić, zanim zdążył mój spokój w całym polu zmącić. Rzekł bajdała do wołu, czemuś skąpił mozołu? Trzebać było rogami dusiołka postronić, gdy chciał na mnie swej duszy paskudę wyłonić. Rzekł bajdała do Boga, o rety, ola Boga, nie dość ci, żeś potworzył mnie, szkapę i wołka, jeszcześ musiał takiego zmajstrować dusiołka?